Mama família, mi kinatsime Raimundo Pihali, cameraman Shanti Boy, Shanti Boy tinkifilimari. TV Sierra Xixi Novidade Família. Lele kamera tsohu tsophiya província yo Cabo Delgado, cidade yo Pemba. Ni uphwanya kantori mmotsa onatsemya Starlise. Starlise olela onaari onihimera tsoothene niiye timmweetta. Starlise, espaço yoothene yawawo walele anammawaani ale anaasistiri ikanali ihu ila Naaniito. Starlise, Naaniito va ori família xeeni? Família Nakota. Família Nakota, okay. Akora Starlise, nthiyana olole mmweetta naaphiyaaru va para wuukupalela wuutthuna, waahimeryele palavra xeeni? Okay. Akora ipalavra ikhwawe waahimeryele tsai? We himaka Starlise we, mexi iyaakhe nweela, onrumela tsai himaka? Akora Starlise, filho de Martins, onihimerye palavra xeeni nthiyana oyoyo? Akora Starlise, hininaacuwela wira wamweettana nthiyana oreera ootthela axipatthani ahawo sinlavulakaya. Akora axipatthani awe ano aahimyaka xeeni anlavulakaya? Axipatthani aka aneera wira kinaatepa. Verdade himaka onaatepa. We anu, wucuwela thena himaka. Mexi estilo tincuwela nthiyana kahixivelwa wala kahisamula. Akala samula okisamula. Starlise, hininaacuwela também wira nthiyana oyoyo axipatthani awe anaamootthela. Akora we ano? Starlise, akora himaka khunoone haya wamvarela kapito oyo moono, orwatha opara família ni khunoona kihaya himaka? Kanoone haya ovarelana moono attuni. Akora Starlise, axipatthani awe aahimyakani? Nimi hawikera. Starlise, ovahenreke salamu para atthu owaani. Boss Josie. Tunkhwawe tho. Boss Lady. Madoda Sonia. Outra pessoa manda hala putu. Mano Sanduka. Ai, vahenreke salamu para ntthunkhwawe tho putu. Devia estar Makuleti, Charles Martin. Far Manuel Makangari. Akora Starlise, we ano omwaana apani? Filho do Boss Martins. Muito obrigado, família TV Sierra, não falha nada. Boss Camilo Entretenimento, Vitor V Anquapiano, manda hala peki. Cameraman Shanti Boy, Shanti Boy, Jotaxi Bongo, Alpas Boy, não falha nada. Hala aí.